Bigo or Telly guys ha, i-chat nyo ako. Chat na, Bigo or Telly, saan na kayo? Start agad. Go na. Start yan agad. Solo yan, be. Go na, wala naman kayong chat. Sa Telly ako yung may blue check. Hi, Bes. Ano kayo? Di kayo nagme-message. Ako yung may blue check. Telly. Eto, nasa screen lang. Start yan agad. Telly, ako yung may blue check, be ha. Now agad mag-start yan.
Go na, hindi kayo nagchat-chat eh. Sayang. Yes. Start yan agad, be. Okay, sana ko. Mark Henry, follow mo ko sa Bigo. Start yan agad. Saan na kayo, guys? At Bigo or Tele na. Solo, guys. Start agad. Chat na.